No igona yira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene egesoko TV oboroso obwo Ege Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Mwancho murigereria Nensoko TV mbuyamono nanda soko gendera kusanga na intwe karibu sana sensemo ya kabere yemesa yamaya ku Nensoko chinsa isato na boigo yase enkwana ya bena turache gusanga botko bwarero na chikago kumanya no turenere Bifon Magare oyure omonogeri bwebunge yabasaya rogongoro Afrika ya mocha na chiko tumanye bunge yo bakari bwa emborobi na boigo emere ekerenga kyabo nkerekeke na boigo tochiko kwandra mangare ngete siasa amo nabasaye kero rogongoro gusi na nemo nabasaya sensi ya Kenya bagandete kwiroberia bosi bo bachorio bonne omwaka bwechirubere 2025 na ibere tikato chakari morioka karibu sana sechi studio cheito asentunde ntangani kimana boko mukwani mwancho murigereria omomanye amarieta ago na boigo libagari agase ensemega yebunge tigangire libageri gokwania bancho barigeri bonsi ase Kenya ngimana rubago tuliri kurusiko wairere gosebo akire asambaleta nchengoro kwa Bifon Magare inkoro ase ensinya ya ward ya Gesima Gesima gotoka Bogetutu bwa Masaba constituency gotoka se county Nyamira inde omonogeri gose speaker yebunge ya East Africa wanongoliye tamiane ya kabere ase kwansira January iline njiko kora se gepindi ya 2029 alingo kole gepindi kyane wana gepindi kitangana na kole go serve re-election ngoli ya se gepindi ya kabere ase faida mwancho murigana na bego mugusi orata ke kumanya ensemo ye bunge iga yabasaye Africa ya mocha kero kwa na East Africa Youth Assembly bunge kiye chobisya enkaina ndembo kwarike erengete go bose ko ikorigi goikirana intwe ne bunge ebwate ekoire model ya East Africa Legislative Assembly iliyo ya se chikantri chonsi sano chia Africa ya mocha abwa se Kenya nero ya nyorali baga latest kiagara chinse chinda se gese bunge chaka Kenya nyanya konyorali baga nincho muspiko mutangani kora se ase Kenya koba ase bunge yo chofisi ito ichire Arusha gotoka se ense koru Tanzania na to bwa chofisi astoko kora ebi karo byaba bunge baba sae koru ase chinse chichonsi sano ase kerengaki elinde gokwanira mangana arengete Afrika ito ya mocha abwa se Kenya rororo sana mangana ito to gokwana se model yeye na mangana to koru recommendations osia ase chibunge chinde chire namona se Africa Union ocha se East Africa Legislative Assembly na chinse chiri chonsi astobwate obokoleli bwaito ngorutole recommendations chia mangana yabasai gosia chinsechi noburai bwabo kurwa se chi ministry mbalimbali. Yes, thank you so much mwancho muregere no gusaba kwanenga kwa manyire bono ekirenga gie bunge yo yensemo ya Afrika ya mocha tutara so asenkwana yoko kwandra siasa ichigendeta sensi ya Kenya na nemo nasarongoro gusi mbuya gotomanya sengencho kwarabe irase ubrewe boge siasa nande nkwari gekero gekega cube MCS ewadi ya Gesima kero kwandra siasa jikobwatire ngona basaye buna kwabero ya mubiga ati abari baye negatie kuriya uburayo boiga na kero korengani nabonega uburayo bwa basaye se siasa bwa menta country busembo no buri getiko chikomenteka uburayo bwa ge siasa sabasaya singaki ya etre wa nyore libagari yae lakini ne osokuligira linga ase ntunde ya 2027 gosase chikure chire mutwe alituranyore abasabange mono kobwa bali tobwata sobora yekiagara ase ngaki ya 2022 nchino nalenga ase kenyanganyero kya bali babolito ba MCA korwa se ward ya Gesema ase timu yabasaye twalenga basange bane gose batano iga ase ababoli chikura 15 babere yona bakoranga nambe yu tiarenge nene ikiagera 5 out of 17 igo teli number nene usakuligereria buna chinsinyo chinde buna buna usakuligereria chijirani cheito abantu bakoro kuba basigisi usakuligereria abaikoyo
nonye some parts chiabogere abagusi bado basai mbarate na banyaro libagalia base the political process iyo turoje nga tokonya gusuma stoko bikomokia asentunde gocha abasai na bange turanyaro bako nyaro libagalia kubolie mereme ikiagara na bekoreka nemereme tali raisi akirende na botoko sukuma tororenga ke na makunya gusuma morenga kitika tora kwandre ikiga kiro kwandra abasai abegano kubwatirana kwabona siasa ngakyo korengi ebirengereri byabo nabo igamagani yabo haranyariko bagakubwatiranirwa as a political process yiga. How can the youth voice kiranyariko bachiko iwekana mbara batari abeka buya bose the tradition of our politics ne letaraba accommodate elio giro musae and asekene ndira iweka buna letakire kuiweka lakini umusao yo nerera takire kuiweka asara nyorwa amanye kotegerero ikiagaro sakurigeria se amangana ababwango iga sensitive ya Kenya ekero aba Kenya bataisanegete ni financial bill twabwate asomwa korioeta bakenya mbasogete para bakora umono n'abantu abake basai bakarumikana na kumananga mbarago kiwa nege na aria serikali yatagete kokora senga kili reaction ya serikali ni liabeta so kuligereri ntwanyorete basai bande serikali ikaransa igategerere kanyora libaga tukatore discussion tukatore dialogue na serikali ndi namagani aria basai gosaba ntabake akanyara kabaga kuigweka lakini gokocha asenga kuna bono ntobugate continuous voter registration kwa makanyaranga majority ya bantu abake gosaba sai bali babwento gotoka semstari wa mbele same case unalitwalenga samana bano babwento kanyara libaga lyo gocha babugate chikure linde bono elio giria bali manye kuigweka na mono so kuligeri chinamba chito na nguru gusitu chakere gusi ntori ko kolibia iyo ekoroki n'abasai gosaba ntabake bado ntubwate libaga twatigire tutare yoroki tutare soki mono asogo tegererwa se process ya siasa namba ibere asekerengaki abantu abake etokora gwebiara o ntwechogeti ho ntoranyoma ho ntorangainia lakini so kuligereri ntubwata basai banyorera libaga ninde bakorera biya nonye tubwata abande banyorera libaga ninde mbarakora biya abasai no tukunyakora gwebiara ntubwenta ko tegereru na ntoye gulibaga lakini tutara tegereru na kwa gulibaga ntwabanye ntore choka na kwibanga elinde ekaro libaga riri gotoka lia toka lia tonyorere ntori of god unabona iga chikore chisa wako gusiye wiki hoja nabo konyora ngabasai ntoranyore baga kyagara ntorabwata basai mbarabwata bibande basai mbarabwata ekadi elio wakachikura erato elibaga lyo gukwana na gotegererwa se political process iyo ko garabado bochaye boli abantu bali abanene babwata gocha sabasai wagendra kyagara sokurigeri na ine chikura chia kugusibwa ngoiga echichiba election chiri sato abantu abange sokurigeri asibicha abana bali mu abwatete abantu abange bali ngelaini bali wakachikura na abantu be miaka abayiboli baito bali miaka yachire basai bia mbalenge involved in the whole process ikiagara nabo kuligirana na ase mitandao na bokoranga elio girito na bali kumachikora ali ase mutandao yes bueno kero kwandre ke totebe na basai ba fully maiga batari motivated sensitization etara korwe ekerene tenki ko gara batara soki buya ko kubwata chikure chigato tepe bose kuri yakoreta amonchoria ya with energy nkagete ende getanga nomokia abasai mbabwate naro osentu ntubwate naro yogo chaya yani yogo tebanga ngakineche koreki ngakineche to for example bone gato bwate continuous voter registration abasai karo kuba buli bagotebaganyete mass registration na mass registration labda neli totebe bali ba kiombe kia IBC kirikyo bacholi gego ikange mono maybe as a level ya polling station or as a level ya ward bone gachikore chikubatore constituency ekaro kuligira as a level yo wetuma kwa basai especially in the political process abasa bange bone igare yaronsa ko teba nkori gindo governor abantu abatanga ni baratoke bakungaka makindi n'abantu abasai na biratoka biboli baito baligirira batebe mwana ntomo manyete twamurigirire toiguri na kyao kwana torare bintago kora nabo turamubwatesi gose tikatomo alibaga echoke ngakena bakonyaro irire lakini so kuriria basai ebakurigirira bateba nyarebe twasomete nere twakinete nere ndi amanyete binte baka ikakora akobuli kerogeke iko nabo koranga intwa basai ntore suma oike capacity eli tobwente ko egwa libaga ekiagaro so kurigirira kulingana nense bunege ndrete bonaiga level ya itu na basai nturoro kire enia yogo ikase level yogo ikaransa na kubagain asachi message richama agaka baba na gusabanga na bali abana bago ikaransa yes gatora sokobusyo tokwandire riga riabere riko ene kiwasa matukabwango gabasaya bange
babere bakomochiwa ase obutumike bwe mitando mete bunense konya gusuka mangana technology konya guchenjare the larger population ni abasae babere abamanyi obutumike bwe mitando iga. How is this now the digital era, the digital world ya influence okoboka kwa basaya soko lige biroge byage siasa bosenga kia influence eganga yawe yogo so ase siasa. Tigantebe maiteli chiko ekarolero liko na chinse mochonsi. One moment social media is a big space as abantabake ekiagera it is the most influential aso access ya bantu nakuba kwandira. Lakini osakuligira libo tumeke bwa mitandao ya kijamii asa matuka maega abakoranga nsachinde ebete tumekwa nekerengo gete na bekoreta na inesegi kiagara ntubate propaganda ntubate amangana yobo limo agotumekwa wetera senjera yo mutandao bona igosa kuligireria chikambe kire monto gose kire monto kuboli chikurago soyo bangete kuboli gose kire kiombe kiganda tokorigi chinjera chikonyora abantu abange bakunyebwati ase chinsemo che mutandao ekiagara abantu abange bona sense ikire no bakumanya habari ko yani bona iganta reka go tune bona igata kubwati abantu nabange bago stream interview yetokora ase YouTube ekiagara maybe umuntu ale para taranyara libaga lyo kuligireria TV lakini yentongyo yasarikire abantu bado mbanda tukomanya ngitoko gamba so ne sense ro chiko chinsengi ma globally bona iga abantu abange banda tukuligireria ngaki bakonyora libaga lyo gutumeka mitandao amatuka aitire makaigo president yitu ya Kenya ditkorire mos Raila Akwete twarojega go sign into law a bill ya usage ya yo mutandao iyo gotebanga serikali ekaligireri egaitie bill bunge yogo chiko regulate goseko kei chinchira gete chiko tumeka mitandao te tumekwa sobo sikuriye sama tukabango iga mundu bakuimuka abeke bicha yao akorame na mangana privacy na bintu bina bakonyora amagosa abeire so mitandao is the easiest route yokonyora okumanyikana na inde ne easiest truth iragere na bego koira ninse osigo kini so asaba sabange bali abange tutabe korwe ensema ya gusi obotume kubo mitandao sense nya gusi teribo be mono otatiganto bwate bakaigo barabo meta seso ya tinto kuboru bantu babwate niambe na bakonyara nto bwate bari batatu barabo bwate nia yogo tumeka mitandao asingicha mangana mabe yewa Tetoske bosi obono mushima ketoga ntego sanga amanga senseme yo kwandra abasae naro ratake komanya aseke gori ke kya basae bari getigo so siasa so bongo meta bange bate bibono emirimo no era siasa anda ke mbare batata getigo so siasa lakini babere bakobori abaga basoire siasa digaba ne kyenko beka barama bagaye chiga siasa basae asengencho unemployment ya beire tutebe tu alaja percent ya factory abasabega asengenjo mu barobo noro oro omonene akira kwandra mabaga yechigasi ase bari batari getiko so siasa barabasa genda getangane tigandara clarify nga siasa taligas to some extent no nyomuntu nabara atebe na inungi mokuligeri lakini koligi chikoreke na tali mirimo nesengenjo sangine depending on ngakio kinete ngakioro cha magosara se community na ande ideas kyobwate yani esogotoke njane turakonya abantu baito tutari kubori chikura unanjira bongwanja yani esogotoka nga there is a proper channel ndabeka mangana agenda no bunge mangana agenda no national government ategera runtari kubori chikura na bongwanja ngore lakini asama tukamaega abantu abake abange batumikiro n'abana siasa sengenjo ko bakonya bayirebiro balierwirana ginkoira nimba konya mbarigerie mirimo osakuri renjera Africa tokore gasi ose bintu bitu bikokoru no na siasa serikali osakuri na bakonya bakaba jumbe amatanga bakoro marube yobwari yagera abantu abake bali batabwate mirimo bataka gusuguna n'abana siasa aba irina bakonyora libaga yani ogo kyuma na siasa gosinago kiguna ya kurire libaga nesingenjo enchara nesingenjo enda nesingenjo yoko burwe mirimo kegara bayibuli bayito gusi ebakobeko mukisana bakikishanga kiro mwana ase family ochire school na matokeo yo muntu ochire school no kurigeri kwa saa koraki asa kwaga lakini kwanyoranga na enchira maruba kurwe guna na yes obusigari maruba yo bwalimu talifea bona yatokanga abantu ababake batumegetwe na ndi yabetere bari another 5 years bakorierwe irana bona round ya roginko ireria kabere na aliereira ngari bagaiga na ninchengene ndike maruba bira totongoleki mbai kwanya abantu bakonyara marube
bali babwate political connections babwate obosani n'abana siasa gete no bakonyora ribaga iye kogera majority abanker taikiro muntu bwato mon taikiro muntu ranyara guikera mwana siasa yanyara bono majority mbaranyora ribaga riogo kolegas lakini siasa yari gutume kubia policies chibe kuchingia onde bwensi qualified na bakwa guribaga anyora ribaga riogo remeremo andonsi ekiagara no se kuligereri ase wiki ya itire chi wiki bere chaitire almost university chonse boniga abantu bakoreteki bagraduated rara a process yo somie mwana myakene omuchango ebasari no ine chibasari chito njira chikoregu konyoranga bututu kan bokoreteki mbororo ekarotari connected politically na buko misi basari ase myakebere na bebero ito sokorere gusi bintu orao ne bakosomie mwana kole skorwa ngambi koreteki mbi so yatokanga a challenge yabeire na inde bali batabwate political connections abebole baba batari gukora siasa bali labda balemi batamaiti onde ase myaka ende tano bakoreki baumire so jenale kuboli ase bali bakonyora libaga banyora libaga ligo search office basugume bakonya abantu without kumanyanga yo montaruete without kubwati obwiri without kubwati ngoko kubwati seti kyana bagoto ko monta kubwati seti lakini na bwate chance abwento ka uri baga koreki akoregasi inare wa affect enjira maybe yabasaye bakorira siasa bamaje kumanyanga na njensa ko nsako ba MCA labda babongo koreki anyora bemero yotras ko se to sangia senjo na sangire nabana siasa bali be myaka ya emenene na sangire nabasaye tikanda manye birangari byabo ntubwate a disconnect egati yabasaye bali ase siasa n'abana siasa bali abakoro asengenjo bali babatanga abana siasa gabakoro ba wame overstay nabe gabana siasa bakoro babatanga na indu nabakemure inchungora tubabange. Do you think a disconnect nero igakero kwanda siasa sabasaye nabarora siasa bakoro imyaka? There is a big disconnect una inchengo tegerere nako ligererie TV ite ensoko ngo ikaransa gana ba sanwane abande babere se myaka ya maiga abande baraba ke bagocha bono. There's a very big disconnect between young people and the elderly bali babera se siasa singa kiyamaga ekiagara ensengu chenjire. For example bono with usage ya technology abasa imbata get policies directly chiragere banyora ribaga bono onye gasiye serikali yaburire onye gasiye company yaburire banyole policies chiragere baikaranse barabo banyene labda cross computer cyabo cross system cyabo benyorere nchira yo kolegasi abasaye bone gabe someri egasiye amagoko egasiye obufundi egasiye nkenge muntaranyara bakora muntako bekere TV wall mounting muntako bekere gypsum muntako bekere obufundi to abasaye beigeri okwigeri kwenda abasaye beigeri online muntako so YouTube igobwati gento for a period okemanya abasaba ekene karto kubugati. There is a very big disconnect koru ase siasa ya renge 2002 na siasa kuchaka kwa 2027 for example osaba ndo bali bagirito chukura 1990 na bali bagirito chukura 2022 a disconnect ya kole tu sengenjo ense bona ya kire ense ya chenjiri nebinte bikogenda bwango negera bintu bikogenda bwango mbitageta abantu abake bakogenda munense kogenda elinda basomie aba banene babaterende mwatwirete skuru nto akore skuru tikatobaigeri bintu aje tokoraki bintu twasomete skuru omuntu akorete degree 1990 gete degree maybe economics no muntu akore degree economics bona iga oyo 1990 nabara atware experience yo kole mere mase myake lakini bintu mbire bona for example botumike be computer atanyare gotumike zengenjo labda inga kibarenge skuru takoretiki tacheti gosomeko so a disconnect ya kole tu zengenjo abantu abakebono ba rengererire baigure na engaki ito bono mwara abeiro to eli bikani ntora abeka cheidia chingao labda for example tutebe ntu abwate karo the late Raila Odinga arenge mojumbe o Kibra na aretete method gete ataito ko introduce yo cross chipara so go itali Langata Road karo ko enda Kenyatta Hospital a stretch near almost 500 meters ero Syrian chirengao you know that is I think a technology ya German aya osakorigereri umuske moi ale cross chipara ingaralengo president ne technology ya Japan tobacha moske Kibaki na partly moske Uhuru no moske Ruto bonse ba cross chipara ne technology ya China bono maitense ngo advance here that is why tobata expressway tokatora tika super highway ebionse nense ko koraki ense go suka tosoko tumeko bongo bwo miaka ya maega na bego toka twatikaire na Kenya mwate bete tosuka twanda Singapore ono iga lazima na wantaba ke baiguribaga tonye toko ika Singapore to ikatoramo tikatora asoko korra iga no tumaye basoa in person asengencho na no bwata yo gotoera tumanya ngaki in person nga kwiro beriti asobora yo bage siasa
from where you sit, no anything politics negani resources and it's very expensive, especially kwa na siasa soko riyo bora ibage siasa sense ya Kenya. It needs resources. Unaba saya bange batabu atimeremo mbabu atibesa. Do you think the maneuver say kero kwandra politics chance ya Kenya cha bange bata bringo it's expensive? World over, politics is very expensive. World over, in Singima, paka America. That is why the latest elections chi America kwa abante bare uchangira Trump, fanto ba changira Obama. Bone tofauti tobugate gati ya chinse chiri chinde ne chinse na ensebona Kenya. Na chire gokwani abantu ekanisa muchango. Na korro muchango. Ngoso ande gali me kusengoli nande pikipiki ngende. Abantu bari babiri batatu bakombwate bakomboli na kitoko koraki na kitoko genda nende karo kurireria kene abantu baitu tali barababe ekene mbabugati igono na tutaraita bakikura ekene na barabu karo muntu agusaba fail go labda takolteki tabwati siasa ya Kenya nere a bit expensive. I have an experience na board chikura and the logistics themselves yani kuboka kurumwao ogenda kumira abantu asabaka ikaranse bakonyete geti ayo manyana lazima idoli ne pikipiki so ogenda ni gari enko genda ne team muntu gochugwa ke bicha muntu kubugolie likondo abona abantu batatu marago bakocha kuri muri lunch na baromba gotegera bosa in our area ntobwate genta abantu bagesimamba maitena kitoko kari ku listening allowance yani karana ire ensa ya mugo gotegera talibobe na injonge allowance ngochira nyomba. Now that brings us to Ogosera. Ogosera has been a culture very usi ekene ya chage to properly now our elders go around sometime in 2002 ya torete michando paka bona iga. It is why bono onye tobo atebe se Ogosera bantu it is a very bit hard ngabantu mbako tegerere. So siasa ya Kenya is very expensive and it is why it becomes a challenge to young people. Na ababa waka chikura na kinarota yaro to kaba sabange babwatire chikura because they understand e cost yo kulie no emeremende yonsi yaro ko baraisi karobale majority as line your work. They will vote based on ideas. But bono karto gutigara bebori baito Indrebago chababa very emotional. Waka chukura based on ngoruete jomo rigoro ose ngo basera bya. So that makes politics a bit expensive and kitu saberenga abasaya basukubwata chukura bange bas egasi na vera isi ko chimotwa. Yes. Gato soebona sore tunyar ko tuko kwandrega singencho timaitie nsemo yebunge ino Africa ya mochanga kimo kwane kyo bachori bueno but in Kenya we understand abanzo tumeka bare political parties na bande ba so independent. The last elections kwa tenete una homo Rwanda bekero ke wadi agesima oyo tendrete that is independent around here no rigeti ko kurigia obora yobugana ndentura manyankia makira kini are you associating yourself na any political party either kuroro ngoro siba sense ya Kenya? Ntubate bya makuru nsema yakusi ngaki na political cha 2022 ina renge kora se chama ya ODM then siasa bunere siasa tukagenda nomination no yorenga obisi then mwishimwa mukaya njirende igana bumuntu akobeke gori nokoboko ekanyonzi senge njirende nkabuli abantu ba minto ngotigeraga kera na wiru nomination abantu ba minto bagante biriji ko kikotalibaga ligian an independent ticket alama yani alenge kibiriti it's what times abantu bakoranda ngiri kibiriti so batrende inche korukare ama life member we chama kya ODM enchene member ya ODM na inde any decision iraba made within the circles cha Orange Democratic Movement no chikonyo raime ase kiama byama byagusi nanyo tari bagali okorega sine kiama gya PPOK Progressive Party of Kenya gekora uno mweshimwa Evan Smisati oyoboliti obojumbe ngakeli korwa se chama ekyo mbachiti ko nyora birugo byayigo but yarenge before formally nkore egasine kiama kya ODM so uno moske Raila tutigeta se kiama kya ODM na bato tigete kindoro ikono genda to kuibwatira nimero biregenda ta se kiama kya ODM actively. I am actively involved as a operations kiama kya ODM ekiagara no ina se obocholi bwa itabwango iga I was among coordinators bale go coordinate obocholi bwa obocholi boke but specifically ko rase kiama kya ODM ego I'm involved as a mangana kiama kya ODM ko rase nsema ya gusi ngocha turi to kwandire obwa matebu ago no mugavana bwe county ya Kisii oyugo igoro mokonyi
wombra wiki amekige ya ODM lakini tutaraso asembe ongwante binga come 2027 you are going for a higher seat. Can you confirm tonight ngero gukio orengete asobo choro sio mako 2027 erindo to chakira Kilitu no maite legally na wonde allowed ko boli kero kini yaws na inde njengo taina renge abantu baminto bagesima that inche no engorwe school na somete na ko irore class na inde na bere naro yane na batete bangari baga mbaboliri mbagambere no ma MC tamwe yamo mbabero mujumbe tamwe yamo mbabero mu governor etamwe yamo mbo mu rais etamwe yamo nditaye no ndera koreke nje tinabwate niya yo kore mereme kyagara eketonda tukurwandira nabantu kwa ulibaga ntoko ba fair onye ginkurwandira abantu ba ulibaga etokinene ninche ndoso ya mori bataye tukoirekero gusiba bero ryoka onaiga usakurigire naye kuruse itokesma we a number of young people ba so krene chinguru which I admire. Very good efforts. Na konyora libaga ngwa muri gore bimonyo na nje ningwete bimonyo bantu mbara face straight bantebi lakini nabo nyora libaga nabo ngokora egasi nabantu baminto babo gitutu kurase kiama gya ODM mbabero mu bungo obo semya kitano ni ntonyora libaga na inde lyo kwebanga ngende kuye bugavana ko Nyamira kigara bagaka abatu atumete asemya kai 15 basiri kwande kuye bugavana ko Nyamira abo ndabo mu gitutu mutangani labda ko be governor ase county ya Nyamira. Yes, ase kiama gya ODM whatever you are actively involved no again tata kwene kemero beri yago ande no rigetie ganga yo kurige kirige kikubo jumbe ense mukune ya gitutu masaba. Yes mujumbo go no mujumbe ore ase kiama gya ODM. Yes, andake nande muraba subjected to nominations. Are you ready? Bose andake asenge nje whatever aso MCA na bandake kiabete egoria kanyonsi in anyway ODM ore no ODM ore oisa kwa nomination is going chete tibuna chete to MCA. Will you still go no more Rwanda independent again to Clinton ndari ko karano ko irore class yani next bono buga manangu boli yani tingo ira na ujmai I will go forward ekiagara. For example, Mujumbo Ito was elected on ODM. But for the last 1 year also, he's been pushing. No, the merchandise here, he is pushing Jubilee. So already that sounds a warning. If today Mujumbo Ito could resign as a formerly Jubilee, by election, I am so ready to subjected to nomination. Na muntu ndibwensi ura atwara interest yo kuboli bujumbe korwa se kiama kia ODM. I am so ready. Because we doing massive registration members. We continuing registration. The number 2 ndore involved there so suguma registration ya bantu wanyole especially young people wanyole voters cards because na nje from my end I have a target that nyasari wants in the next elections aba kusibanya wara million extra voters etwara gotwara very better bargaining voice than the current one we have right now. Kiaro sokolirali abagara targeting 1.5 million na indu twara gwe suguma kabisa twara wika a million votes extra votes as a wachori bogo chago moto igonje ninde prepared in an event I'm subjected to nomination never named incumbent MP. He's my friend na mutoko henda Kretwara kwa gania enkwanega naro otagete komanya obwamate bwabo no mugavana bwe county ya Kisii Burubio. Is it involved no bakwari bwina se kya magya ODM bose merobiri ende neroro? You've been so close. Number 1, Mosike Paul Simbarati is like my elder brother. I've worked with him korwale ngomo jumbe in Dagoretti North and I can tell you as abantu bali ba minute ndoto yae yoko bomo governor no egin korwa se county ya Nyamira na wanda tebe no nalinga se bali ba imugetie ndoto yae yoko tware ndoto yoko bomo governor Kisii namba ibere intue n'abantu ba Nyamira omuntu chite paka seito Nyamira akabeka abantu bechuwodi chonsi mirongo beramo akabatebia unabwate niya yogo sukyo mugusigo chumotu atakete ko bamono geliobo after mwakanya chasirete no mo governor Simbarati. So into we still recognize Mosike Arati as our spokesperson korwa sech county chonsibere chagusi namba isato
as my deputy party leader Keran Chende member ikiama kia ODM. I have respect for him. I work with him very closely. Elinde toteme go sukuma abantu baito. Tochichamo elinde tonyore a bargaining voice. Namba inye everyone in life lazima tu are omuntu okoligireria apto. I consider Governor Arati as a mentor. He's a man who has seen me grow, and he's a man who believes in how we do what we do. And you see such an opportunity very, very rare. You work with a leader of that caliber. So that is my closeness with him. And I thank God that I am able to be associated with the Governor Simba Arati. Yes. Ribori ya kabere go chomo eri okero to go chikoria go chikokorre mkwana yeito tuko bwarero. Kurwa sorongo rwagusi ndubwate egati ya bara yabo barengete ebirugo ao ane mono ekeria kaneke gimakyo bara ibwenso muske matiangi muske maraga. Aso muske maraga chi campaign chandake nchirabona limelight that much lakini trende chini ya maji nchigendrete muske matiangi cha very more open. Ngagiora chikwandre because recently twatware should I call it mass exodus asekencho abarai day in day out bakonya go defect twatware to mujumbo nyari bari masabo ya associated fully na serikali egati abari konya bako koboko muske matiangi egati aba bande bachira underwaters abande noenda era bande mbaro kanense mo ya state house kurugusi buna inwa basae which is your way na ninga kimo kwanda siasa gachiganda to kwiroberi. In respect to Buna Kwaboli, one, I have mad respect for both presidential aspirants Korugusi. Ekarom Muske Maraga alego chekigu. I was the team leader of Koleta Mandamano in Gusi Engima. I put Pasayamo and Pasayamo, and we asked the government then, Yarkora no Mosque Kenyatta, that they should respect a son of the soil, Mosque Maraga David. And I've had a chance, Yoko Momera, in private space, and he's a great man, and I respect him. Mosque, former CS, Mosque Matiangi, is also a great man at his level. Lakini bono, you know, we have a challenge. Oskolireli Clinton, the politics of Africa, or say any level of politics, to make it to Kenya as an example. Chitagete obekomokia maragatatu. So kolireli abasani bo Muske Matiangi. Igore karo president yale ko igora Chinyomba Butuko. Ebate betena ngateli buya ko igora Chinyomba Butuko nanga kanyamogaso. Wono iga egente getangani angatwarore as of now. You see, Matiangi are deputy party leader, ye kiama ya Jubilee. Muske Simba Arati are deputy party leader, ye kiama kia ODM. For the last 1 month, ekene karato korre kene tori konga ina muntu. Na wo kolire liorore, Muske Simba Arati has moved across the country. Ochire chi county yange isano ko sisano nemo tofauti. Akomera abantu okwana nabu nende nko inubona banabari kobeka muri media. Our very own Dr. Matiangi has a very good chance right now yokobeko mogusiamo. But now what are we getting in return? Rarase County ya Nyamira, where he comes from. To atwara latest squabbles in the assembly and executive, whereby ero monyenale abwat nero letete mugavano Nyamira akatebia abantu mwali bagato kolegas. Now what I'm expecting of him, Maraga has not met Omugusi directly abatebi, listen, abantu baminto ngalibaga. Dr. Matiangi has not come out and say, listen, wantu baminto amangana yumonda tokokora tango geti ikiagara nkonda tamorbosoku. Let's do this and this. What we are seeing is a number of in-house squabbles. Chile chomogusi chitarwente kobo. You see, leadership at times requires you to take a position and stand with it. What do I mean by that? As of this afternoon, we have very serious young people. Look at Muske John Ondieki from Bonchari. I've read a post here, a statement here make after Kumere president. What he's saying, efforts chiaye, yani chinguri chiriako beka, njiko appreciated. Otambu kirochia chiko koraki, chiko appreciated. What I mean, Dr. Matiangi has a chance yoko unite Omogusi. But now toko unite Omogusi when you don't work with the entire leadership. O baliba wanchete na balibata wanchete, you must find a way you compromise mokona bwemere mam. Number 2, entu abateri baga through maybe Dr. Matiangi, you got a very chama Omogusi. You see, Jubilee as Dr. Matiangi tali agusi. ODM as tole tali Omogusi. So none of us has a right to come on yonde.
ekiagara twensi to visite chisaika chia bandi ebyama bitu bya Gusii our party leaders ba Gusii they have not come out clearly batebeiga our position on this matter erika aba Gusii baito to check registration. You cannot do local politics kuru Nairobi kuru hoteli. You have to come and meet people. Unaona tebe nguboli no bajumbe wabo Gitutu. I should be once mabuna nguru TV. I should be on my way kwenda chikanisa chara chabo Gitutu tomorrow. Tingoret news kuru Nairobi, ingokora kuru Nairobi. I don't go to the village and meet the people who matter. So what I'm asking is aseli bageri tikartaika kama tukaya tutarasi kwa mwaka because by January my brother if SPD na ro timu ya mwene ego chakira and I expect kuru January maybe the other team is going to do more something that may destabilize team ya Matiang'i completely. Nataka tutukora ngo nyore nkwana yago yo mweri okorende omoriki ominto gaiga Innocent Onyango ako manyanga nkoboringa. Why is it that the governor we county Kisii you're the deputy party leader ODM arrokandre outshine Mheshimiwa Matiang'i in terms of chi event ya berga gutwara countrywide? Why is he acting presidential? It is no, but I can tell you for free that in Twe we've had a plan. Koru 2018 when we came to Kisii and asked our people why Jamo under Governor Rati as our spokesperson, the plan was simple. After 10 years of governorship, another 10 years at presidency. So the journey started in 2018. Yoko genda. Nomo Sikei Arati is acting presidential because that is his capacity. He has put in a team. He is put in a national appeal. He is moved across the country. Now he's meeting people every other day at home and away. The last question on what we've just shared. Oko ngutwate watu walegererie ensemo yenkwana y'Mheshimiwa Nkendi. Abange bakobori gaiga is it a factor embrembe? Do you think Darius Musoti narrated kind of a factor yagereta Nkendi to shift the other side? You know, a quick one, there is no coincidence in politics entirely. John Ali Koteva, head of state mwenyene sent an invitation. Embronye kare member ya UDF for example in Taranyo invitation, then he go labda nchira ne head of state yali grete binto akarara because the value of a political player is numbers. Lazimo ore tegen to kolete mesa. So part of the thing maybe a team ya moino ya lose no go to supporters bali bajona now maybe they will work with the president or how they look at it. And I can tell you then to what the time we have a whole 15 or so months again a lot is going to happen. Yes. Thank you so much. Bona nabo kuira eribaga onyarko bako kwandra omugusi mwanchu murigere nabo igande muno ababwata ni kuruha sense mo ibunge ya Kitutu masaba kiroto gukorere nkwana ito botukubwarero ande muno habasai. Yes. Abarigereria bonsi abantu baminto kuruha se chinse nyonye chiensasi mwaturigere kurubona ase TV eten soko ngoira ribageri kubatebya nambe yemo ondeta ironde kiara sengenche mangana siasa egocha ya kuchukura cha kuritikali monande yayara namba ibere ntubwate ngakintu no Gusii ochichamo na kubwaterana kiagera gakiendete iyo n'abana abaito bonsi bale mutu bakurigia ebirogo n'abana baino n'abana mwakindirie n'abana mumanyete kiro muntu bana bwataribaga asabare baregeti ntubwate budget ye financial yemo moire ribaga munyitumike bya gukorera abantu baitega sikiagera intu abatu turatake konyora ribaga rio kore gasi na intuntu taete karuturanyora ribageri toigwa maskani ali tokuba gochiase bali bonsi ba bwate ni especially abasai stand up, rise up, kaba involved in the process tokonyara gukora obonchereri gotenina se rubago lazima oichobe involved oichange oikaranse na bali involved in the process elinde tubwatira na inche na kindanyoro ribaga rioko bakorera gasi buno mubungo inase constituency ya Gitutu. I assure you na botokora na inwe mirimo kiagara mu manyete twakore na inwe mirimo magega na ekarantaranya robisi kindanyoro ribaga guchimotua kiptromera ne binyoro ntogendere gusukuma chisera chekiama kia ODM na koranga kitoranya konyora ribaga ase bintu biribya serikali tuwa misiri ase myaka yonse singinjoko ba in opposition ndotema kubisukuma ali astoranyare netonyara ribaga abantu baitu banyora birimo nabaganira amaya nandiko konyora ribaga kerogo yuti ogotire pogo cha sorongora gusini matengo sangori negati ya barabo ase chinga kechiga
ase chi second nkego nabo gutumia ujumbe yo kubaganira suku kuingia no mwaka muya tiangirarie bageri na inde mbaganirie omwaka omoyomuya nesuku kweye lakini muinyore kimokwegokia na January nero ne wiki ya mogosebere kurubono n'abayibori bari babwata abana barasi cy'skuru nari kubasabaga kigusi the only way turanyari kurusyo butaka n'ubucinga kurwa segati ito no gusuma abana baito bagenda cy'skuru abarayi baito n'abasaba ebasari yategarite gaki n'abasaroire konya abantu baito kiagara ensene kongete na ndeko ngere tukiro muntu na inde abantu baito mube komokia amangana ari yechaya mangana yo kurusie mete to simegete milinga mangana roche na twana to discuss ndo tonyara riba katwana ro kwana tulia bamanyi bande bande go tokwanera ekiagara gusie ito lazima tonyerigerie njira egokina na gosuka guchimotu asobwamo iko nabaganirie esugu kwengia no mwaka omoyomuya 2026 nyasaye tigabe na ino nyasaye tigabase na nditiganya sabagate Biamono mwanjo murigeria sagia asogukora obotuko bwarero biamono mwishimiwa Bifon Magari asogusangana intwe nkwane gatwa murikire amanga yo arototete siasa chebasaye na no gusaba kwa lenga basaye bari sikogari na bari babete bakubwati umuroberio banyorre obosemia hobomo bosobonde burachi ko bakonya kwegenderia no woto wikira omwerio hase obotuko bweganche nkoro kwa Clinton Ndigi tuchikomera na ndiri tukoria ankia semesa ya mayakuru ensokense mo na boigo chinsa isato aseli bagari ya Brian Chaka na Joshua Nyauma barenge maiga yechi kamera na boigo John Kebati na Felistas Kabendi kuri studio ya Kabere bane kibuna mali ogingo chara senchire rengia tomera na sembe ona ndenya sae kawanje all right